أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف, dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam Ihya Ulumuddin, wa kullu maqsudin mahmudin yumkinu tawassulu ilaihi bisidqi wal kadhibi jami'an bal kadhibu fihi haramun wa in amkana tawassulu bil kadhibi duna sidqi fal kadhibu fihi mubahun in kana husulu dhalikal maqsudi mubahan wa wajibun in kana al maqsudu wajiban wa mahma kana fi sidqi sabqu dami muslimin qad ikhtafa min zalimin al-kadhibu fihi wajibun wa mahma kana la yatimmu maqsudul harbi aw islahu dhatil baini aw istimalatu qalbil majniya alayhi illa bil kadhibi fal kadhibu fihi mubahun illa annahu yanbaghi an yahtariza minhu ma amkana. Artinya, dan tiap-tiap maksud yang kepujian yang dapat menyampaikan maksud tadi kepadanya dengan benar, artinya dengan berkata-kata benar. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka bima samakallah Muhammad Karim. Barakallah. Tiap-tiap maksud yang kepujian yang dapat menyampaikan kepada maksud tadi dengan dua cara, bisa dengan benar dan jujur, dan bisa dengan berdusta bersamaan. Baik bujur kabul jua hajat, berdusta kabul jua hajat. Maka berdusta di dalamnya itu haram. Engkau aja bujur, kenapa harus berdusta? Engkau aja jujur, kenapa harus berdusta? Kan itu. Dan jikalau dapat menyampaikan kepada maksud itu, misalnya dengan berdusta, hanyar kabul kebaikan, tiada dapat dengan benar. Tapi kalau jujur kada dapat kebaikan, maka berdusta itu hukumnya mubah. Jika ada maksud itu mubah. Kalau nang dikehendaki harus, maka boleh berdusta apabila memang kada ada pilihan selain dusta. Dan wajib berdusta jika ada maksud itu wajib. Dan misal yang demikian itu manakala ada di dalam benar itu menumpahkan darah orang muslim misalnya. Bila kita tuh jujur orang bebunuhan, yang bersembunyi orang muslim tadi di rumah kita misalnya, daripada orang zalim orang itu hendak membunuhinya, maka berdusta di dalamnya itu wajib. Amun jujur kada kawa menyembunyikan orang, amun berdusta hanya kawa menyembunyikan menyelamatkan orang, maka berdusta hukumnya wajib karena menjaga orang daripada ditumpahkan darah itu hukumnya wajib, menjaganya itu. Dan manakala tiada sempurna maksud berperang sabil misalnya, atau berperang dengan orang bugat, maksudnya orang-orang yang perampok, atau mendamaikan akan orang yang berkelahi misalnya, atau hendak mencenderungkan akan hati orang yang dilukai akan dia supaya terhibur orang tadi, melainkan dengan berdusta, maka berdusta di dalam yang demikian itu harus. Ya politik perang kan boleh, jadi musuh terjebak tinggal nembak aja lagi. Tetapi bahwasanya seyogianya dipeliharakan dari berdusta itu barang sedapatnya. Cuma kita terpaksa aja berdusta. Namun tabiat kita adalah selalu ingin berkata jujur. Selalu ingin berkata jujur. Kedua, engkau peliharakan lidahmu daripada menyalahi janji, maka hendaklah engkau sempurnakan tiap-tiap sesuatu yang engkau janjikan itu. Dan jangan engkau menyalahi akan janjimu itu melainkan dengan sebab lemahkah atau sebab darurat. Kada kawa lagi hanyar minta maaf, kada kawa mah wujud akan janji.
Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salasun man kunna fihi fahuwa munafiqun wa in shama wa shalla. Man idza hadatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana." Tiga perkara barang siapa ada salah suatu yang demikian itu di dalamnya, maka yaitu munafik orang itu. Dan jika ia puasa ataupun sembahyang sekalipun. Pertama, seseorang apabila berkata-kata maka ia berdusta. Senang mana berdusta atau munafik. Dan kedua, seorang yang apabila berjanji ia maka menyalahi ia akan janjinya, kada pernah menepati janji, munafik. Ketiga, seorang yang apabila dipercayai oleh orang, dijulungi benda, dijulungi apakah untuk disimpanakan, maka khianat ia akan dia lalu diambilnya, disempolnya, nah munafik juga. Ketiga, engkau pelihara akan lidahmu daripada mengumpat akan orang, karena firman Allah Ta'ala, وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ مَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. Jangan mengumpat setengah kamu akan setengah kamu. Adakah suka seseorang dari kamu bahwa memakan daging saudaranya yang mati, maka benci kamu akan dia. Dan hasil daripada makna ini bahwa Allah Ta'ala menyerupakan akan mengumpat itu seperti hukumnya memakan bangkai. Pada apa samanya? Pihak haramnya dan keji. Udah jijik, haram lagi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iyyaka wal ghibata fa innaha ashaddu minaz zina. Fa innar rajula qad yazni wa yatub fa yatubu Allah alaihi wa inna sahibal ghibah la yughfaru lahu hatta yaghfira lahu sahibuha." Takuti olehmu akan mengumpat, nyembati aib orang, maka bahwasanya mengumpat itu menyembati aib orang terlebih sangat jahat daripada bezinah. Maka karena bahwasanya seseorang laki-laki misalnya terkadang ia berbuat zina, maka taubat ia, maka diampuni Allah Ta'ala atasnya, karena lawan makhluk kada berdosa. Kan bezinah itu suka sama suka, lawan makhluk kada ada hubungan, lawan Tuhan nang berhubungan. Taubat ampuni Tuhan. Dan orang yang mengumpat itu berhubungan lawan manusia, yaitu menyakiti orang. Maka tiada mengampuni Allah baginya, melainkan dahulu mengampuni baginya oleh orang yang kena umpat itu. Urusan lawan makhluk dulu, hanya Tuhan meridai. Bahkan dosanya si gibah tadi lebih kuno daripada bezinah. Maka itu guru bezinah yulun. Atau kada paham tak? Salah mengerti bezinah aja gonol dosanya, berarti kan menggibah lebih lagi gonol daripada bezinah. Itu tak. Dek bawa kawin daripada bezinah. Atau mengocok bek bawa kawin. Mahabisi sabun. Toh magun-magun mandi wajib juga ya kalau. Bawa kawin, cariin nang hakun. Biar aja muha kada jadi ukuran, yang pentingnya hakun wangikan. Bila bulik ada nang ditutur itu aja tuh. Mandi daripada bulik mengocok. Atau kena ke mana pembatuan bawa duit 50.000, bayarannya 45, ya bulik berjalan masuk 5.000. Anak bojek ya 10.000 bayarannya. Bawa kawin aja kerja duit guru aja. Ayo jamunnya ikhlas menjaga dari bezinah. Tuhan kena nama ongkosi. Asal bujur-bujur niat menjaga diri dari bezinah. Tertahan lagi pokoknya bila melihat bebinian kajong. Jangan dikarasi. Bawa aja kawin. Cari nang hakun lo nikam lah. Hitung akan pangguru jarang ngaran ulun lawan ngaran inya. Apa be hitung-hitung? Mun sama dia suka sudah bismillah amantu billah tawakkaltu ala Allah, habis sudah. Qabiltu nikah bil mahris maskur. Tujurannya apa? Aduh sangalih seperangkat alat perang Joko. Nah nang bujang-bujang nih. Pacaran 10 tahun segenang apa juga? Apa gunanya pacaran 10 tahun? Dek kawin.
Ya kakak itu juga dulunya. Belum matang lagi guru ajar. Babilah anak masak. Nadang masak busia lerot. Belum persiapan lagi guru ajar. Tak kumpul duit balum lagi. Kena. Ayo ha. Iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Asal bujur-bujur niatnya sagan menjaga daripada bajinah. Ngapa bilang sudah anak Pak Nadah melakwakan kertahan lagi dah. Bilang kertahan lagi tukang sudah bawa aja kawin. Nah, jujuran pulang murah-murah aja. Aduh sabal larang-larang. Bila jujuran larang mewarisi pakir. Jujuran. Mbah, jujuran misalnya 1 triliun bisi duit lagi lelakiannya lah. Mbah tuh nyatain mewarisi pakir. Dijulong bertaan biniannya mbah tuh baunya bukah pulang. Jujuran tuh murah-murahnya mewarisi sugih. Tapi wah ini pilahnya nang disambat tuh 10.000, 50.000 seperangkat alat sholat belakangnya nang banget. Nah itu aja tak bebinian juga aja tapi lambat bebiniannya sesadangnya sudah. Kena angin. Ujuran. Kada ada nama lamar ulon guru sudah hebat lagi kan ada bayarnya. Ada nama lamar cocok juga lah kada cocok ada cocok liur. Nang datang ada si sembahyangan betatu pulang bujur juga. Orang nak mencari nama kopiah haji betape berbaju koko. Bila berdatang tuh mau mobil yang tapi dipercaya bisa juga menyewa. Datang harap mobil berdatang belum tentu bisa juga minjam. Kada sing bisi mobilan, lebih sing kendaraan itu anak bawa mobil berdatang misalnya yang dipercaya minjam. Yang penting dulu kawin sahajaku menjaga bejinah diantaranya tak diantaranya. Nang kedua hendak menyesaki dunia, membanyaki umat Nabi Muhammad. Karena Nabi bawa banyakan umat, jadi banyaki umat Nabi Muhammad nih. Jaka kawah hamil tuh tiap bulan. Banyak umat Nabi Muhammad. Jadi karena Nabi menang lawan Nabi Adam, lawan Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Hud. Jadi orang kawin tuh ngerani hendak menangkan Nabi. Buntung orang bahari-bahari itulah anak 12, 15. Bubuhan nang anak memenangkan Rasulullah itu dipanggilkan. Anak 15, oh mah. Halus dihalusi. Gono sedikit dihalusi. Ulang hapus. Orang bahari itu kepada nang ini pokoknya gono sedikit dihalusi. Cari ada jara-jaranya kan. Cok utang ada juga. Ada nang guring di buncul lemari, ada nang guring di kursi anak nih. Ada nang guring di dapur, abahnya bang guring ya seranjang tahu kesah subuh makanan. Tahu kesah rabit selawar baju rabit kumpul bertahan. Awak bilang becak senanyaan. Bapak nau. Tapi gul-gul santai aja nanya. Kalau pang melihat anak 5 nih macam-macam warna kada bisa menggaduh baju para kawan ukarakan. Kalau pang berpikir menyetop kada juga tambahi pulang. Belum lagi sikong ini tambahi pulang. Jadi jurang bahari mudahannya di antara 12 nya ada kira nang sugih. Kau mau kasih seberataan sangka baiknya orang tua bahari itulah. Padahal besar handuk umanya kita ulah pulang banyak. Ada seikong wali, kalau nomor 2 nih wali ya kan. Kekianan kono umanya pina bagus pang nomor 2. Kalau pina nomor 3 nih tak bagus lagi ya. Bisa menggoda umanya padahal besar handak
12 anak. Mana dua hakun nikam 12 jadi bertahan daripada 62 tapi kan sing jadian. Sikung jadi hantu, sikung jadi pocong. Mengaji jangan ada pasnya awak pun lama mengkal sudah. Ada pasnya mengaji. Wajah karas marabbihi pasalla bal tu'siruna al-hayatad dunya al akhiratu khairu wa abqa inna hajala fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa pun ya Musa. Dan lagi pulang sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kada memberantas perjinahan menarela karena memberantas perjinahan itu memanjangi umur dunia. Siapa berjinah bebanyak apalagi makin bertampai di tengah jalan tuh umur dunia akan bahandak. Berarti kiamat parak sudah. Mensawat jinah tuh digawe orang di tengah jalan di pinggir jalan ya tak parak banget tuh kiamat sudah. Dan ini mengurangi oka kawin namanya. Lambat ya kakek itu juga. Keredenah akunnya buru aja. Ada nang mahalat lawan ulun. Kenapa nama mahalat baju coba tilanjang reda alatannya. Sembahyang aja 5 waktu atau zuhur, asar, maghrib, isya, subuh jangan tertinggal insyaallah terdapat terjaluan jodoh mun ada. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam marartu lailata usriya bi ala qaumin yakhmashuna wujuhahum bi adhafirihim wa qultu ya Jibril man haula faqala haula alladhina yansabuna an-nas yaqauna fi a'radihim. Lalu aku jar Nabi pada malam Isra atas beberapa kaum yang menggaru-garu akan segala muka mereka itu dengan kuku mereka itu. Maka aku kata, hai Jibril, siapa mereka itu? Maka katanya, mereka itulah yang mengumpat akan manusia dan menjatuhkan, menyebut-nyebut mereka itu akan kemaluan atau keaiban orang. Itu menyambati kekurangan orang. Itu lebih dari bejina. Bejina aja jangan, apalagi menyambati orang. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, wal ghibatu asyaddu min 30 zaniyah fil Islam kadzalika waradal khabar. Maka mengumpat itu terlebih sangat jahat daripada 30 zina di dalam Islam. Nah, di dalam kafir tuh bejina batu masuk Islam diampuni semenjak dosa jinah nang kafir tadi. Ini hatan sudah Islam nih bejina 30 kali. Menyambati orang sekali masih gonol menyambati dosanya daripada bejinah 30 kali. Hang bejinah sekali aja dosanya gonol. Orang nang katujuh bejinah tuh muhanya kada berpengaruh, muhanya kada beraura, muhanya kada bercahaya, kada bungas kalau kita banjar tuh. Hidupnya terputam pantil. Orang bejinah tak, ketujuh bejinah yaitu gawian tah. Berusaha nang apa aja kada mau berberkat. Ini apa gawian apa jurang banyak malahong orang tuha kasihan kada tahu di malahong gitu. Alhamdulillah jar aku isi anak begawi di luar kota situ tiap bulan menerima 10 juta 15 juta. Kenapa cil gawian anaknya malahong tadi pun kada tahu kasihan apa nang malahong tuh nang apa. Dikira gawian model nang apa kah? Mintu kecil jar kena ulun juga kesana jar anak malahong juga nang ini kada tahu juga di gawian malahong. Sama tiap bungol orang kampung ngarannya kada tahu di malahong. Iyalah di hotel-hotel tuh jangan ada lahong di masjid nantinya. Insawat di masjid ada lahong ya Allah. Bertawaran apa bang? Di parkiran berapa? Ya 1.000 kasih tangan. Tapi tuh pengajian berjuhdi dulu aja. Ya kan apa aja anda menuntut Joni ya saja. Karena bisa SMS berapa nomor sekitar. Karena kita buat temuan dengan aja. Jangan apa yang terela dulu ya. Ano apa? Persekot dulu nanya. Jangan klien dulu lah, seorangin lah ya kan. Di parkiran tawar-menawar. Kada ada bang lah.
yang sakit tubuh sih tawar menawar orang petugas ya Rasulullah. Jam 2 tok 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 ya kacut nang goreng di kamar hotel sekali dibukai apakah bapak perlu saya menjingok juga dulu nang di dalam kamar nih ke kiri setumat ke gitu keadaan orang tapi nang datang pindah ada tapi bungas ada ada kawan bang di kamar tahu menserongan sekolah apa tuan perlu saya mau dipijat-pijat tapi bukan di kamu kedesuah orang kedesuah ke hotel mau juga ke hotel paling kencang bintang 7 goreng di tengah kartak tuh bintang 7 marahnya mbah nyata banyak bintangnya di langit ya Allah goreng di mana aja hotel berbintangnya di mana di tengah kartak bintang berapa aja bintang banyak tadi Pak. Nah jangan tapi nyambati orang lagi sudah kita kada tahu dan kita ini dasar penyambatan sedikit ya siwah pun orang disambati ini menyambati menghina nih lah menyambati menghina longor kepala orang ini bisa padahal longor itu belum tentu aib penyambatan ini bebinian tuh bila datang lo nikam tuh orangnya lutung hirang yang disambat lutung lagi orang berceramin tuh nak berdatang londe gitu sok hari kebalik minyak kemuhainya banget pada lutung coklat jangan menghina orang kalau pinakan awak dan menyambati orang kalau pinakan awak ada nang kita disambati pulang mendoakan aja mudahan nang menyambati umrah atau diiman itu aja akhlak nang kitanya jangan nyambati orang nanti saya lebih gonol dari bejinah dosanya berapa kali 30 kali bejinah nih sekali nyambati orang masih gonol menyambati orang habis saya yang nyaman tuh hidup biar aja orang menggaduhi seorang jangan gaduhi orang biar aja bila pina orang menyembati Allahumma ufir li ummati sayyidina Muhammad wa marhamat sayyidina Muhammad wa mustur ummati sayyidina Muhammad Allahumma jur ummati sayyidina Muhammad kalau bisa dijawabi didoakan aja bisa padas kuruai telinga jar nah biar padas ini bisa ya ampeh ya nak kada apa juga selama kada memukul kada sakit juga ya Allah datang di dalam hadis Nabi sallallahu demikianlah sudah warid atau datang di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan makna mengumpat itu maksudnya bahwa engkau sebut akan manusia dengan barang yang dibencinya bila kita menyambatunya kata ketujuh akan dia jika didengarnya misalnya kata ketujuh sama ada engkau sebut akan sifat kekurangannya itu pada badannya misalnya endek-endek ya tidak ada senang disambat endek nadi bahasa atau perkataannya kita mau ulu-ulu orang nang apa tuh minsang jangan disambati orang kasihan sakit hati nyegin kada hendak disimuntung mengka itu mamahi jadi nang dalam sih holo-holo aja mamahi holo sekali keluar sama artinya sama tiap minsang dikira nang di luar ini mululu lah kasihnya jadi nang dalam dia berak mululu bungo bana nang di luar ini kalau nggak tahu aja minsang jululunya sekali keluar nang di dalam isi sama itu kan bahasa sambatan tuh itu dasar bujur sama ada boleh kita nyambati orang kalau makan orang mending ini jar gadur awak kan sih sakit hati disambat gadur atau awaknya hilang kita padahkan ulin ini sakit hati berdosa rambut kujur mereka disetom dan ini merana itu bila kita menyambati aib orang nang orang tuh sakit hati berdosa hukumnya
Dan itu berarti kita sudah kada ma'rifat lagi lawan Tuhan. Orang ma'rifat kada bahasa sambatan ya leko. Orang nih bila ma'rifat kada bahasa sambatan, mun orang ma'rifat pesawat bahasa sambatan itu ngarannya kada melihat Tuhan. Maka melihat Tuhan tuh nang elok-eloknya aja, nang bagus-bagusnya aja. Mun ma'rifat tuh kada bahasa sambatan, mun sawat bahasa sambatan kada ma'rifat ngarannya. Nah, bunyi ma'rifat mengaji jam 2 malam subuh, atau tengah malam tapi orang disambati. Tuan guru nang dihina, habaib nang dihapak, jiran nang dikuyah, orang dihina-hina, itu kada makrifat ngarannya. Seorang ini mengaji jar tengah malam, kitab nigin jar rahasia. Mun rahasia kayak apa mengajinya? Orang buka kitabnya mun berrahasiaan, kitabnya kayak apa membaca? Mun sudah ya jamalan gatajalla bil masyarik wal magharib. Kalau udah terbuka makrifat tuh elok semua. Mun sudah elok tuh kenapa nang disambat lagi pada memuji lagi kelakuan. Iya kalau mudahan sebelum mati kita dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa taala hingga mendapat iman dan makrifat yang sempurna. Amin ya Allah. Amin. Amin. Kalau udah marifat kam elok hati, damai jiwa. Nang dilihat nang bunga-bunga sebertan maulah kada himung hati. Ya Allah, bunga-bunga sebertan nang dilihat elok-elok, bertan nang dilihat lo nyaman naik hati. Amun sawat titihin nang kada elok berarti belum marifat lagi, belum lagi marifat. Ya Allah. Sampai bala aja dilihatnya nikmat. Oh masya Allah, orang marifat. Ada orang nang kada makrifat, nikmat aja dianggapnya bala. Nah, tuh orang kada makrifat tuh. Bisi duit 1 triliun merasa kurang lagi, jadinya 2 nang cukup. Han belum makrifat pangle. Pas dibari Tuhan luah nak 3 bulan tuh orang belum makrifat lagi. Ada nang orang makrifat kada berduit tuh nikmat baginya. Kayak apa guru rasa kayak itu aja. Rasa itu timbul dari makrifat tadi. Kayak orang kawin juga tah. Rasa senang tuh timbul mendengaran malam pertama tuh ketepek bergayaan sekalinya timbul salah ya muslimina salah yang ya kada kerasaan subuh yang lah jangan kada kerasaan apa kada kerasaan mulai jam 9 bergaya sampai jam 5 cuma rasa itu timbul karena suasana pengantin sama orang makrifat timbul rasa bahagia, nyaman, tenang, damai. Nya rasa makrifat itu Bang, nama olah nyaman. Orang kawin dia tuh makan gajah kanyang. Kanyang apa 2 hari dah kan sing makanan. Tapi rasa manganyang, rasa manganyang. Takut nih orang ngajar kawin lah. Sok misalnya ada nang kawin lah pengantenan. Oh, waktu betapa itu kolera. Duduk, kena berdiri, kena bergambar, kena ini, kena itu. Wah udah Mbak Isa. Padahal mata mengantuk, sigar aja lagi. Waduh, bukai pulang lawan kado. Kado pertama dibuka konol kotaknya. Buka, pas halus. Terakhir buka kodok meluncat. Yang sebuting menang. Waktu kodok meloncat nang bini lalu beragam tok ya pulen tekutan itu hanya kodok yang laki belum ular di dalam selawar. Yang laki bisa juga bergaya nih. Kurang marifat tuh semenyaan nyaman. Kurang marifat, kurang kada marifat tuh ngarang gini kada marifat. Mudahan Allah beri rasa itu sebelum kita mati. Jadi mati ini dalam keadaan nikmat. Apabila mati dalam keadaan nikmat, ridha lawan qada dan qadar. Apabila ridha dengan qada dan qadar, mati beriman. Kenapa jadi mati beriman? Karena ridha lawan qada dan qadar. Kenapa jadi kawak nikmat bertahan pang terasa. Nah amunnya bala ya nang lalu kena baaritan besandangan, amunlah sabar busia kada sabar, lalu mahwal Tuhan, lalu menyalahkan Tuhan, mati hatan nang itu kada ridho lawan qada dan qadar. Maka bila kada ridho lawan qada dan qadar, matinya suul khatimah, naudzubillah. Maka dahanu kita nih garingan banget, sakit banget, hanyar meninggal kondisi nih
atan garing sakit hanyar meninggal amun kadada makrifat di dalam hati bisa tahual Tuhan, bisa tamamai Tuhan, bisa tasalahakan Tuhan. Namunnya makrifat ya ada di hati nyaman-nyaman aja, tasbih di tangan muntung bejikir, senyum aja pada sakitnya luar biasa. Misalnya tak ya jama'alan qad tajalla, udah nggak ada lagi yang nggak elok, semua elok. Nah itu orang makrifat. Jadi kalau orang mengaku makrifat masih menguya-nguya aib orang, berarti belum bujur makrifat lagi. Kayak itu aja. Atau agamanya, ada boleh mah ya pak agama-agama orang. Atau dunianya miskininya dihina-hina, jangan mana disinggungin, jangan. Kita betatelon orang miskin jangan berjauh, pada malalar juga kemiskinan inya lawan kita, kada malalar juga kesugihan kita lawan inya. Tatai aja duduk, salah apa inya juga duduknya di higa kita, berduduk dapat aja kita. Ulun ini kisahnya rame, wah orang miskin nih ini darakan 4 juga begaya miskin inya kada malalar ke seorang, sugih seorang kada malalar juga ke inya. Kenapa jadi takutan betate orang miskin? Lalu kita model menjauh menghina nih, sakit hatinya, tahu begurai hati, begurai ya berdosa tuh. Atau kainnya misalnya bajunya lawan tapihnya kada cocok warna, kita sambat jangan. Kopiahnya kan nang pinakat tapi bagus, ini sambat. Nah kalau bajunya katimpang sabalah kancing nih kalajuan ka masigit timbul timpang mentona, dibujurakan aja ya, jangan sampai disambat nang molainya timbul sakit hati. Atau rumahnya kita hapak jangan, atau binatangnya kita sambati pun gibah. Ayamnya waktu jar tina koon mana. Atau bangsanya, nah jangan menyambati bangsa orang. Ini gentar lahir kada hendak jadi bangsa nang itu. Misalnya nih, love you and can. Belum tentu. Apalagi sambatan-sambatan orang nang ini misal aja panglah menghalap you tersinggung jangan juga. Apalagi ya, love you and can. Begitu. Pokoknya nang kada bagus tadi. Lalu menyambati bangsa tadi, bangsa kampung kada boleh. Atau barang sebagainya. Pokoknya bilanya kita menguyak orang sakit hati, jangan habis. Jangan dosanya gonol pada bejinah habis. Jaka kawah himungi terus orang sampai orang tuh tertawa terus. Maka sekalian yang demikian itu dinamakan mengumpat, tapi ini biasanya bebinian pangun lelakian ini kutinanya tapi bisa berpandir lelakiannya. Ini banyak pikir aja, kepala 2. Lelakian ini kan banyak pandir. Ini kasihan. Orang banyak pikiran bebas jadi ranai aja. Mas kepala 2 bang, atas lawan bawah. Ada bebinian ini dan kayak itu pengaran nih bebinian raja pandir di warung bepender di masjid merotet. Guru tuh pengajar merotet aja kawian. Kenapa? Ini bisi muntung 2 itu bang bebinian anak awak. Jadi menjaga muntung sebuting kelimut-kelimut. Jadi lalu bore aja. Tapi nang hadir di masjid ini kada sini bertaan guringan. Jadi nyambati orang nih, nah mudahan kita jangan lagi nyambati orang. Nah kita gini bisa aib datang di mana kita kada bekunat. Ikam nyambati aku pasti kawa, aku gini nyambati ikam pasti kawa datang di mana kada kawa. Ikam bisa aib, aku bisa aib pasti. Umay kada perlu kita betutup-tutupan. Mun anak bahasa sambatan pasti bisa. Nah bagusnya apa? Bapu pujian lalu akrab berramian maka kawanan. Bergayaan aja tah. Bilang hapus, hapak sana, hapak sini. Kan aib orang. Imam langgar misalnya di kamera mandi betulanjang di jamban nih. Sidin di jamban sudah mandi betulanjang. Kameranya lawan CCTV di uploadnya di YouTube gitu. Nah, imam besar mandi betilanjang itu dosanya gonol panar si dinai. Orang mandi betilanjang di upload ke YouTube siang
kan jadi nang maandak-andak gambar di YouTube nih, coba berpikir gitu nah, maandak nang video nih mun cagar membuka aib kurang jangan. Kejadian aneh. Apa nang aneh? Judulnya tuh mola penasaran. Ada tuyul mandi di jambannya. Kalinya imam itu tadi. Allahu Akbar. Kasihan. Orang melakukan perzinahan gini jangan dibuat ke YouTube situ. Tukang sembelih kurban selingkuh dengan sapi. Dibuatnya di dalam YouTube. Maka kita ini melihat ulangan inilah alat-alat transport komunikasi bilang hapus TV lah, internet lah. Nang kada tahu jadi tahu, nang bungo jadi pindah bebaya pintar. Orang kegunaan internet tuh habar nang bagus, ini kada habar nang kada bagus, kan gibah tuh. Ya lo kok. Nang bagus saja situ sampai akan menjaga kada bagus. Apalagi ini pulang editan luar biasa, lelakian bergambar seronganan, babinyan bergambar seronganan di editnya Habib betah telan binian lain maka kirimnya gambar tuh pada bini siden mengapa ada lagi 3 buting piring pacah ngapa tumbur apa aja Habib salah dako pian nih jar pura-pura kada tahu besar kada tahu di siden aku salah apa aku bungol pian nih ini pulang menyambat Habib bungol. Kadang lo Habib kisah, gua kada perlu kisah sia-sia men bercerita. Ujar pulang. Jadi makin bingung nih Habib ini nih. Dasar kada tahu kisah kasihan. Ini gambar nih nang apa jar lihat di sini. Kan misalnya toh mendesar mesra di gambar tuh padahal editan aja. Editan tuh diulah-ulah kan. Orang kampung nih tapi tahu jadi editan. Kan karena ulun pulang tersalah. Editan Edi anaknya anak aku tuh aku jer si Edi guru tadi nyebut Edi jangan orang edit tuh artinya diulah-ulah kan ini gambar seronganan nih semua digabung dua ya Allah mesra benar kayak pada menyangit bini orang padahal bu kada bujur kan ya Allah mudahan doakan aku lah, pun doakan jalan kan kita sama-sama aja. Mudahan jaga muntung nina. Mudahan. Syahdan terkadang mengumpat itu diharuskan oleh syarak jika membawa maslahat pada syarak yaitu pada 6 tempat. Nah boleh aja menyambati kekurangan orang. Pertama, mengatakan kejahatan orang yang menjolim akan dia kepada qadhi. Ada orang menjahatinya, makanya kepada qadhi, kepada polisi harus memberitahu. Kada kawah mengesahkan ulun diperkosa punya. Nah memperkosa ulun ini kawalah datang ke polisi misalnya. Lalu berpikir ini menguyani gibah kada. Jadi je polisi ada apa bu? Alhamdulillah. Apa bu je polisi? Bertakunlah dalam polisi. Ulunnya hendak menyampaikan kejahatan orang, tapi gibah kada nih. Nah, orang nggak tahu kayak saja polisi. Nah, menguyak kejahatan orang di hadapan polisi, di hadapan qadhi itu supaya dihukumkan oleh qadhi, supaya polisi ngambil keputusan, supaya polisi menangkap itu. Orang awak kada harus disambat. Pada boleh kada, boleh aja menyambat dah. Atau qadhi menjolim akan dia, sambat qadhi menjolim ulun, boleh sambat orangnya, lalu disidang. Maka diadukannya kejahatan itu kepada sultan supaya dihukumkan oleh sultan akan qadhi itu. Kedua, mengata orang yang berbuat kejahatan sebab mungkar akan dia supaya meninggalkan ia akan berbuat maksiat. Nah, jadi mengata orang nih yang berbuat kejahatan sebab mungkar atau kadahakun akan dia. Ingkar itu artinya melawan supaya meninggalkan ia akan berbuat maksiat. Jadi disesambatinya orang yang berbuat kejahatan nih supaya ampeh menggawi kejahatan tadi, supaya berstop menggawi kejahatan tadi.
Jadi menyambat kejahatan nang orang tuh melakukan ikam lah ini supaya nyampe jangan berbuat jahat tah kada bapak. Sebab ia meminta fatwa pulang kepada mufti seperti katanya kepada mufti bahwasanya si fulan menjolim akan daku apa hukumnya dan apa jalannya yang melepaskan daripada zalimnya itu disambat ngarannya boleh karena bertakun. Sebab ia menakutkan akan orang yang hendak bersahabat dengan orang fasik atau jolim. Nah, nyo jangan bakawan lawan si utuh nitu orangnya kada bagus sambat aja. Karena ini cagar bakawan ke situ. Karena mun takawan fasik jolim, nah boleh kita tahu, mun kita kada tahu jangan. Maka dikatanya jangan engkau bersahabat dengan si fulan itu karena ia fasik atau karena ia jolim atau perbuatannya itu sangat jahat. Oh ya aja kada gibah kada gibah. Kelima, hendak memberitahu akan nama orang yang tiada diketahui melainkan dengan disebut akan aibnya itu seperti dikatanya si fulan itu buta atau capik pincang atau timpang atau dungu atau barang sebagainya. Kan tahulah jar utuh buta. Ini utuh buta. Jadi kenal di kampung situ ada utuh banyak, utuh tipang, utuh sesengot, macam-macam, utuh kujur. Inya nang datangina mencari utuh buta, paksa menyambat buta ujungnya. Ada kau utuh buta di sini, ada di situ nah utuh buta aja. Nah nang muka sini utuh tipang ngarannya ya. Nah, kita boleh nyambat utuh butanya demi memperkenalkan aja, kadang nyambat orang ada. Atau tuh nang nomor 2 tadi mengata orang yang berbuat kejahatan sebab mungkir akan dia supaya meninggalkan dia akan berbuat kejahatan, maksudnya kayak rekaman itu nah. Ikam kada mengakui kalau lawan kejahatan ikam rekamannya menampaikan rekaman itu kan kayaknya kada boleh lah, tapi orang nih mungkir lawan kejahatannya kita tampaikan rekamannya ayo kada apa-apa juga supaya inya ampeh meninggalkan sama sekali lawan dosa itu. Nya dah anu mun kada ada bukti orang nih karas pukulim mati, mun sudah ada bukti ranai nah itu atau kada apa. Keenam, menyebut kejahatan orang yang masyhur dengan fasik atau masyhur dengan jolim atau masyhur dengan berbuat zina atau minum arak atau mencuri atau barang sebagainya. Atau memang gawian orang tuh dikenal di kampung sudah bahwa inya tuh peminum biar kada kita sambat gin orang tahuan. Jadi lalu si anu nang peminum itu jadi kita kada apa-apa lagi sudah karena inya juga nang tetampai ditanggung orang banyak peminum minuman keras. Jadi menyambat inya tuh kada gibah. Nah jadi ada orang misalnya hendak kawin kita pada hakan jangan kawin non itu orangnya kafir misalnya nyoto kawin yang itunya pura-pura aja be Islamnya ini Islam kada bujur Islam. Nah, atau aja kawinnya lawan itu inya bujur Islam. Nah lawan itu jangan tuh pinanya anu aja pina motor aja be isi pada menyewa. Nah misalnya jaka dunia apalagi dasar akhlaknya kada bagus sambat aja tapi jangan panjang lebar. Itu tadi kayak bersahabat tadi ya rekam jangan bakalan situ nakainya tuh maling nyambetinya tuh maling tuh nah jangan kada gibah kada karena kita menjaga orang jangan bakawan ke situ. Keempat, muntung kita ini kita peliharakan lidahmu itu daripada mira, yakni mencela perkataan orang dengan membantahi akan dia. Ke situ dululah minta ampun minta ridha dunia akhirat wallahu a'lam بالصواب. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 يا الله
يا الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهد وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنين والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا أوصلهم وإبراهيم، إلى أرواح من الزائر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله جزاء له من النار، وفكاكا له من النار، وشراء له من النار، وعتقا له من النار، ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك، إنك أنت الغفور الرحيم، وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعمقون كرضا دنيا آخرة.